Kei te kawea e ētahi o ngā whare wānanga o te motu wā rātou kaupapa pūtaiao, kaupapa pūkaha me wā rātou kaupapa ahupūngao ki roto i ngā hapori hei tirohanga mā ngā kura tuarua. I haere atu a Joe Glenn ki tā rātou hui tuatahi i tū i te riu o Porirua i te rā nei. Nā te rōpū āwhina i ngā wānanga te whakaaro me tīmata wawe tā rātou whāngai atu ngā pukenga mātauranga o roto ngā whare wānanga ki ngā akonga o roto ngā kura tuarua. Whakaaro rangatira me kī a Te Whare Wānanga o Wikitōria me mau mai ēnei mātauranga katoa ki konei ki roto i te manawa o te hāpori me kī. E mīharo ana ki ngā kōrero a ngā tamariki mō ngā kaupapa i whakaatuhia ki a rātou. Titiro ki ngā momo mea taea koe ki te hanga me ngā mea kare ka taea koe ki te ako mō ngā toka. Nuku atu i te 12 ngā kaupapa mātauranga pūtaiao i heria mai ngā whare wānanga o Wikitōria, Ōtākou me Tāmaki Makaurau ki Porirua. Hei tā rātou, hei āta mātakitaki, hei whāwhā atu mā ngā tamariki o ngā kura tōrua o tēnei takiwā o Pōneke ngā āhuatanga katoa e kore rātou i kite i roto i ō rātou kura. He iti ngā tamariki i roto i ngā kaupapa pūtaiao, nō reira ko tēnei he mea inspiration, you know, he, he taima mō rātou ki te tītiti haere me ngā mea o ngā mea pūtaiao. Te wawata a ngā kaihautū o tēnei whakaaturanga He hua ka taka mai tēnei rā mō te hunga taiohi. Ko te tūmanako ka whakaaria nā mahi nei ki ō tātou rangatahi. Ana, ko wai e kī kāore he tangata pērā i a nā tākuta rongonui mō te ao pūtaiao. Hei te tau hou ka whakahaeretia te kaupapa nei ki ētahi atu o ngā rohe. Joe Glenn, Te Karere.